Szmer wznagał się. W tym Jankie posłuchania prosił. Na ławę wskoczył, stanął i nad głowę wznosił brodę jak wiechę, co mu aż do pasa wisi. Prawą ręką zdjął zwolna z głowy kołpak wisi. Lewą ręką jarmułkę zruszoną poprawił, potem lewicę za pas zatknął i tak prawił. Kołpakiem wisi w kolej, kłaniać się nisko. Panowie, dobrzyńscy, ja sobie życisko. Mnie sędzia ni brat, ni swat. Szanuję sopiców, jak panów bardzo dobrych i moich dziedziców. Szanuję też dobrzyńskich Bartków i Maciejów jako dobrych sąsiadów, panów dobrodziejów. A mówię tak. Jeżeli państwo chcą gwałt zrobić sędziemu, to bardzo źle. Możecie się pobić, zabić. Asesory, a sprawnika turma. W wiosce usłyszy żołnierzy hurma. Wszystko je gry. Asesor w domu tylko świśnie. Tak wraz przymaszerują. Stoją jak myśli. A co będzie? A jeśli czekacie Francuza, to Francuz daleko jeszcze. Droga duża. Ja Żyd. O wojnach nie wiem. A byłem w Bielcy i widziałem tam Żydków od samej granicy. Słychać, że Francuz stoi nad rzeką Łososką. A wojna jeśli będzie, to chyba aż wiosną. Mówię tak. Wszak dwór Sopicowa to nie budka kramna, co się rozbierze, w wóz schowa i pojedzie. Dwór jak stał, wiosną stać będzie. A pan sędzia to nie jest Żydek na arendzie, nie uciecze. To jego można znaleźć wiosną. A teraz rozejdźcie się, a nie gadać głośno o tym, co było, bo to gadać to daremno. A czy ja łaska panu przyszła? Proszę za mną. Moja siora. Ja dziś traktuję wszystkich, a muzyka wielka każe przynieść kozice, basetle, dwie skrzypiec. A pan Maciej Dobrodziej lubi stary lipiec i nowego mazurka. Mam nowe mazurki, a wyuczyłem śpiewać fejm moje bachurki.